Ora ku bo ta neglishá invershonnan, pero no solamente invershon den salario di maestro, ku tambe ta importante, pero invershonnan pa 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 inová enseñansa, si bo no hasi esaki bo ta mantené e pueblo bou di kontrol. Pakiko? Pasobra nos di frakshon di PPA ta kere ku enseñansa ta pa empoderá e pueblo. Una bes ku bo empoderá e pueblo, bo hasi un pueblo krítiko, bo no ta pasa e pueblo di un seis pa un nuebe, ruman. Pakiko? Pasobra nan tin e konosementu, nan tin e abilidatnan pa analisá algu hopi bon, un teksto, un disertashon den parlamento, un maneho ku nan ke imponé riba e isla. Anto si nan no ta djakuerdo kuné, nan ta para kontra di dje. Awe nos ta trata un kaminda minister tin ku bai splika pakiko el a wijk af di e reglanan pa loke ta aanbesteding etcetera. Ya. Anto bo pregunta ta ku tin prueba ku di loke mi ta trese padilanti? Si. Pakiko esaki ta wak? Nos tin, ora mi a bai na EPB siman pasá, e direktor di EPB ta bisa mi, Eduard, nos tin un maneho di beroepsonderwijs aprobá, pero ainda e lei no ta aprobá. Ke men anan tin un maneho aprobá pa mehorá e kalidat di enseñansa, pero e nan no tin un, ainda nan ta usando lei di voortgezet onderwijs ku no ta igual Ku un mbo, un lbo, mbo òf un hbo. Nos ta papiando di leinan ku a sali fo'i di tempu di Nederlandse Antillen, ku nan a kambi'é despues di aña 86 hinka den nos enseñansa, pero beroepsonderwijs nunka, nunka tabata tin lei ku ta regulá kalidat di enseñansa di beroepsonderwijs. Anto korektamente direktor aki ta puntra. Anto p'esei mi ta bisa bo, Esakinan ta muestra na wak. Lei ta un instrumento, pero e ta un instrumento pa midi kalidat.